Odunsuz ve kömürsüz çalışan, dilediğiniz yere taşıyabildiğiniz şömine hiç gördünüz mü? Lauko Art'ı evinize modern ve benzersiz bir hava katarken kullanışlı da olması için tasarladık. Şöminenizi kullanmanız için fişe takmanıza gerek yok. Baca derdi yok. Odun, kömür yok. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Kullanımı da çok basit. Saniyeler içinde odanızın ambiyansını değiştirebilirsiniz. Sadece yakıtını koyuyorsunuz ve çakmağa çakıyorsunuz. Bu kadar. On binlerce lira harcamadan, kokusuz, işsiz, evinize, balkonunuza ya da bahçenizde sevdiklerinizle pratik bir şekilde şömine keyfi yapabilirsiniz. Özel tasarım olduğu için üretimimiz sınırlı. Evinize uyan modeli satın almak için şimdi sitemizi ziyaret edebilirsiniz.